Imibutho yoluntu ithi mawungapasiswa umthetho osayilwayo wokukhuselwa kweenkcukacha yatsho isithi mawucinywe lomthetho ukuze emva kokuba uMongameli Cyril Ramaphosa ewubuyisele ePalamente lomba. Emva kweminyaka emibini phambi kokuba uzokuthiwa thaca apha ePalamente nesixhenxe okoko ufumbatha uthuli kweofisi kaMongameli lomthetho uyilwayo uphinde wabuyiselwa ePalamente. uMongameli uthi ngeli hlobo ulilo awuhambisani nomgaqo-seko weli. Ngexa matsha-ntliziyo awuchasayo esithi uchasene namalungelo oluntu wofumana iindaba ngobunjalo bazo. The Speaker will study the correspondence of the President and ensure an internal process that will determine how the House will determine the way forward, including referral to the correct committees of Parliament. This is particularly important given that, for instance, the Protection of State Information Bill was created through an ad hoc committee, which does not exist anymore. Matsha-ntliziyo acebisa amalungu ePalamente okuba ayeke umosha ixesha lawo ngalo mthetho uyilwayo. I believe that the conceptual premise of the legislation is in direct conflict with the foundational principles of the Constitution of openness and transparency. And I think the only way of fixing this bill is for it to be formally repealed by Parliament and to start again to legitimately protect state interests. We cautiously celebrate the gains we have made with our efforts to oppose this bill, as well as the recent developments. We will remain vigilant and keep a close eye on the developments. La matsha-ntliziyo athi ayikokokuqala iPalamente izihlaza ngolu hlobo. Aqhuba athi sele ivelo xelelwa na inkundla yomgaqo-seko okuba iyafelisha ukwenza umsebenzi wayo. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC ePalamente Kapa.